O le mamalu maulunga o le taiao. Su le paio le au whengaluenga le tua. Vane au I loa fionga le ti akono to ina le matanga luenga au le tatu te teifono. Vi ia le tua o toi te liu mai malai foe le tatu te mati akono te tai a li taiao. Ia ai mise foe nisu le au whengaluenga le malanga pene iei osa. Mai tau ina foe le matungo fio le tua. O le ui le fale nei le lau mua, ma alone soifua I le lau mua. Vi ia le tua I lau sunga I lau au ma le wharetua. Ia sau stemi o na tatu whaasoa I lea. God is good, people. And all the time. E le leile tua. I teimi uma. O atu ia wheo fofua I langa le leo le tua. Go share God's love. Tell them that God loves you. Yeah, and so do I. God is good. And all the time. In the leile tua. Temi uma. Etena fo, God is awesome. Let's tell everybody. Sa nga imaya. Sa nga imaya se tatu tapua iatu I le tua. Let us worship God. I oto oli oli I le li I le au noa. O te toi whai atu I oto oli oli. Ia I lolo oto anga manu I tangata uma. Wa lata mai le li'i. O le manuia fo'i mai le tua. O lo siri lava I mea uma e manatu iai. E leo inai o tau loto ma o tau mafau ia ke riso Yesu. Rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Let your gentleness be evident to all.
The Lord is near. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. Let us pray. Rejoice as a reaction initiated by the impact of a moment shaking the soul. We rejoice for the unconditional love that has impacted our lives tremendously. Forever grateful for the gift of life. Holy Spirit, our provider, tend to our needs as we place worship to thee. And Jesus, our sovereign Lord, we pray. Ole a fua mai le loto to ia I le alofa whaasoa o lau fio. E pei ona tala Paulo I le ala. E whape nā se langona o le neita e au. Wa alanga ai le fatu ma le ele I le anganga vivi ma le Faamalo. I lau whaitau ola I le Malepeai o lau whanau. Anganga pa iai lo mātou to mangasili. A fio matapoe o mātou loto ina ia mausali I lau a fio lo mātou whaamoemoe. Tu mau le viinga I lau a fio nei se I o I le whaavavau. Whaavavau lava. Amene ma amene. Tātou vivi ma whaamanu I le tua, I le pese valu. Valu le pese, o la taita ia I tātou, e leo whai pese.
le paia le sauninga, tu lai le ava ma nā tauai. Whatalofa le paia le kālesia, sura sunga toina, tina le ngā luenga. Paia le aufai ngā luenga, sunga ia wao mwhalitua, se foi te māmalo lo mwhalitua, o fionga le te fono, paia le lau a fono, mese le malu ia toe tene fou, te nane foi on tātou usua malo, ia lau whai ngā luenga, mai le lau mua, ia mese foi o tātou usua malo, mwhai on tātou mafuta le nei tai au, whapea upua, si o mātou nui kuam, a whadai. Tā lofa, aloha, e anga le leo le tua o mawhai on tātou sifa, no nā lofa mno nā anga le nei tai au, ia tu mau ia te ia le viinga, nei maso uma, e o le whaavavau, whamai upu sa tātou whaitauina le nei tai au, aua ne o tau papole se mea tasi, a wālo soifua le li. No nā anga lei, ia, e vi ia i pēlo na swafa, o amlei fua mai pa ia le kālesia o tātou matua, ia le ainga, ia e mese le au whai ngā luenga, ma ia toe tene fau. E whamalunu atu le tātou nu. Te tonu ala tāu fie le atoa le ngā luenga le tai au. Ai alo si le fia, au alofa le tua, malu pui pui ai lo to soifua mlo tātou ola. Le nei tai au, whai e o na tātou, whawhale le whale o le tua, e si ai le viinga ma le whaatai. Tono, whiangai pē nisi, o le tātou nuu mtala vai, nisi fwoi ua le awai le sauninga o na le lama le malo se le tino, ia loanga le lei le tua le paia o le tātou nuu. Ta māma tina matua, ia o lama seho o pito i titi, le anga le leo no tua, o lo uftia i pēlu tātou nuu. Uiana whita whangatāne neu soifuanga, ia e via pēle anga le leo le tua, o lo malu pui pui al paia le tātou nuu, o le whalinga le mat whaloalo whaatai. Kalinga fiolongo foi kai auma le mori mau. E ale, fauta ape le kale sia. Alo malu pui pui a pea le alofa maleanga le leo le tua. E pea na watu se upu a wale feilo inga. O toi te liu maile to tele o ngā luenga. O e na malangatu ono fe au ma ngā luenga ma fufuanga tau i ainga. Langona foi le malio le alofa le tua le nitai au. Ia nisi o tātou woa sias. O ainga, o mawhai na tātou whale i le tua, e ala i le tātou taulanga. Not only do we welcome you, but we thank you for being with us during this hour of worship. E o mai se i whaawau ngā luenga pa i o le ainga ti akono, e peo na whafonga ina ma tātou whaalongo ina, e tātou wo se i sura leanga le leile mawai o le tua. Join me in prayer. We stand in amazement, O God. It was a rough week. It was a rough week. A challenging one at that. Because we had to bid our farewells to a loving soul. A joyous soul. A brother, a husband, a father, grandfather, great-grandfather. But most important of the title is it was a deacon of you, O Lord. Although we bid our farewells with Ray, but we're grateful, God, because you continue to work. Your comforting spirit is alive and well as we see Tala and her children in the house of the Lord. We're grateful at this hour of worship for you have enabled many of our families and our friends. And we have also a special guest, one of your servants who's furthering the knowledge in the institution of Kananafo, the College of Kananafo. We're grateful for this morning that he's able to be with us along with his family. Thank you for the nurturing of our lives, the elders of this church, all of our fathers and our mothers, all the way down to our children. You continue to lead this flock, lead your congregation in ways that we've never imagined.
We thank you for utilizing us, counseling us, and taking care of us as we tend to your work and your ministry. We thank you for the gift of life, the protection throughout the week, every day as we exit and enter our homes. Thank you, God, for giving us your unconditional love. That means the world to us. The assistance of life that you continue to provide for us it's a main factor in our homes. Why? Because we feel the impact that you will never forsaken us, even in trying times as we continue to face. Le tua malo le pule whaafutaialofa, wa tele upu I manu, a wa titi upu I mala. E uilavana mātou whaamavae stasio au au na ti akono, a wa mātou patipatia le tua wa le ofesiringia, le whaamoemoe lo o taula iai le whainga malanga. Vi ia la wa fio le nei tae au, le toi taliu mai I whanua le tua la ue ka le sia I ta mana whai malanga, nisi o whanau. Vi ia fo I la wa fio le tua le nei tae au le potuputonga wa mātou maua, e le au maua, ai wa mātou mōli mawina le mawalunga ma le alofa le whatua oia o la wa fio I titono le nei malai. O le pō wa sola le tuana mātou mōli mawina, o tā leni ne e totoina I le atunu, maali e la mātou whaalongo le tua, a waru pumoni lava, o pe senga, le wa whai lea mangangana fsotai o le lalurangi. Ai vi I aila wa fio I le tā leni malona whaongaina. Wo o lava I la wau whai ngā ruenga totofi, ia I meisi ai fo I le totele na whaafia. Mātou langona fo I le anganga whaamalo le tua le moli maula mātou ta māti a kono taitai. O lo soifua malo loina le nu. E le I whai ngō fia le mātou whai malanga I le nawa yasu. Nisi o mātou whanau na ta alo I stete mamao. Ia o le awoto e taliu mai le file mu le tua I le tāpo inga o lonu lotu maainga. Langona fo I le anganga whaamaliaina a wao talanga vai na whia ngai ai mo mātou ta māmatina. E o lava I alo ma whanau. Le soifua maloloina wo ia ona o ngase e tele o le tino. Ai whaafutai ta mai lo lavea ina o I mātou. Langona fo I le anganga fia ma le whaangetia. Le loto I mai o nisi o mātou tau ainga. Uso, tua ngane, tua whaafine, ia I meisi ai foi o wōma au mea mamai. Ua filia le tua le nei malai, ua whai mawhai te toa e te talatu I la ua fio, e mātou fisotai e ala I le tāpo inga. O le sili o le anganga whaafutai le neinu, ono le taulanga I sili le tuone e tapena. Na paila wa le tunga maulo wa lofa mo le tangata ma le lalulangi. Wa ele tau fia le tua le to otasi o lo walu. Awa e sila alofa le to tele o le lalulangi. Whaaftai le taulanga o le ola, taulanga o le soifua, o le na tongi o laina o mātou vaivainga, awa maua isa mātou avanoa, I lo malo e whaavavau. Mātou soso atu ma le angango ai ma whaato ese, e le tō laulauina le tae ao le tama, a wae muli o na tau ma whai atu ma wha matala, ai wa loa I lau sila whangati. Na ole nei, wa mātou tau tino atu, tu langa wa mātou vaivai ai, o se ma aleu o le tangata, e o fo I le nei ngā luenga ma le tau ma whai atu. Ia to oto atu I nā I lo walofa muti vale, ai awina mai le mamana le tua o lau whaoratanga e ala I lo walo pele o Yesu, I le toto ma le tino, e lava ta pena I le tua sa mātou whamangalonga. Mātou tatalo I le nei tae au le tua. Ia mau mai pea lau whamaisenga. I loto wa whaavau maanganga wa mawhatia. Ono o e pele le tua o le oto e vaaia. Ma whana peo a aolofa ma le Faamalosi au le tua le toi tua keriso. E tua I ai lo mātou pongi sā ma le vaivai. E peo na mori mawina. Ta talo le tua. A fio mai lau Faamalolonga.
lo mai le tua o vai la au matong fiti, I to tonu le nei ai, to tonu o tangata, to tonu I o mātou fale, o whea lo whaat o to li ai ro lātou ngase, ta maa fio oe I me uma, ai a sia I mātou I lau Faamalosi, to lui le soi fua ma le malosi, ina ia mātou tau whai tutu, mahamo o mātou muenga, ua maloloina, ono le mātou tari tonu atu. Alo whangia le tua le nei ngā luenga malona tau mawhai atu. E leo whai ngō fie le lalo langi ma le tūlanga o lo iai. Ai a whaamanuia I au lotu ma e ka le sia I lo lātou whinau. Ta ma, ta I ala pe oi na mātou whaamoemoe. Whaamanuia ma whaahau I o mātou taitai lātou wa whaulolu iai. O le mātou ngā luenga ma le la ma le vaenga. Loto te tele, a wai o lo mātou folau mo lau a fio. I le tatalatu le tua I fōwhanga le nei vai aso, ma lava singa le tangata le vai a, ia lima taitaina I mātou I lau file mu. Malu pui le soifua, ta usi le mātou wola peone e masani ai. Ma ne tua ma le alofa le tua, le whamoe mo atai au. Ta pena ina pēla mātou whatuatua, whatupula ia la mātou whamoe. Ia awane I mau. Awane I mau le sila ma le taula ia te oe le tua leola. A mātou vaivai, ia I loa le tangata e suru whai hai. Mātou tuli vai I lau a fio le tua, anga le lei. Whaamanuia, I a inga ma whale uma, wau fie le neitai au. A tala lua le maftanga, ia langona le whaafauina, se malosi wa whaasili, e ala mairi I lau whaasopa ia. Sau se teimi mātou sualau pule, a wafo ia wafionga, a o se upu filia mo le neitai au. Whao ngale vai o lo watali, whaatumuina lo na velea, ai au wala mai ai le tua a wase whaamoemoe. E ta iala ina ai le sāvalingo le nei vai asu sāwa mātou tū vai ai. O a mātou tarutalonga ia le tua. E le ngalo le lalolangi, ai meise sio mātou atu nuu e pele I le loto ma le anganga. O a whita, o atu ngalo o whitai hai maia, ia tama, ia fono ina la mātou vai. O ani o mātou whese se ainga le li ie, ia moe mangalo me uma, ai a o ina I mātou, ia whapena ina na maua le anganga o le whiwha mangalo hai. A lo whangia tama whanau le atunu, o lo I te tonu le te whao taua, ai meise le tōtele, o ofu atu le soifua ma le ola, ia I vaenga au le malo tele I Amerika lei. I le to e sea le tua mai le li o ainga ma fale, ia mātou pōpō atu pēr le whala ma whiula le mulira, I se mālama I le toi taliu ma saunga le mu mai. O a mātou tatalo ia le tua. Ai le ma whaiu na tau au fia I le tele ma le anoa noai. O longona ma manatu I fina ngalo mo mātou loto. Ai ma moli atu I le ava ma le whaaloalo. E pule whaasoa mai lau fio. Tanga loa tusi mai pē oi le mātou wola. Ai owane I whai e tusa ma sa mātou whatawa nau. Le mātou wala au le na. E ala atu ia ke riso Yesu. O lo mātou alii. Ma lo mātou whaola. Amene.
Tātou toe pese I le tua, le pese le alo tua, le veinga I le tua. Susai foi male ta iala lo o whenga iai male tatu e kale sia wau e ale ilana tusi whaite waso si silane le tusi momua Thessalonia le matau po e lima o le amata mai le ta whaitau mai le se fulu male lua se o atu le se fulu male valu. Our passage is found from the lectionary of our mother church, 1 Thessalonica, chapter 5, verses 12 to 18. We will read responsively, and we will be reading it from our Samoan version, Samoan translation. Thessalonia mo mua le matau po e lima o le whai pusfululua se o tu le sifunu malvalu. Tātou whaitau fe laflafwa iai whaafonga maia i le awhionga pa ia o le tātou atua. Mātou te ai o iatu fo i ate o tau le au soe
I o tau I loa e o ngā lulue I a te o tau. Ma pule I a te o tau I la le lii, ma la tu apua I atu I a te o tau. Mātou te ai o I atu fo I a te o tau le au soe, I o tau apua I atu I a mi o whaatalanoa, I wha mawhanawhana I e loto iti, I whiso soane I e o vaivai, I o tau ono sai tangata o malava. I o tau sanga oli pea lava. Whaitau pea. Now we ask you, brothers, to respect those who work hard among you, who are over you in the Lord and who admonish you. Hold them in the highest regard and love because of their work. Live in peace with each other. And we urge you, brothers, warm those who are idle, encourage the timid, help the weak, be patient with everyone. Make sure that nobody pays back wrong for wrong, but always try to be kind to one another and to everyone else. Be joyful always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Tama, ma naia ia upo le nitai au. Mo moongo le anganga fia mo se atoango le iloa. Ia mausi le fia foi le au whaalongolongo. O a fionga tō lau e peona mātou whaalongolongo ai. A ina pe I mātou I le mafutanga malo ngang pa ia. Whaatonu ala mai pe la wa fio I le mātou vaivai. Ini a manino le lātou silisila ma le mātou vai. Ia te oe le tuo le mātou tō manga. Greetings. It was a challenging week. Te le fatu ainga na whengai ma le kalesia. We even had a farewell ceremony in the celebration of life last Friday, that is. Ia woto a mata fo e whaangatama o tau le whanau. Ia mana tua pe oi o tau I lungo le malaya o tau ta aloai. And all the traveling that our church has been doing as of late. But the theme for today says that encourage. Encourage. Faamalosi. Faamalosi I e loto vaivai. Encourage the disheartened. O le matua e, le na filia maritus whaita waso e, sifun marwha, tui whafongtasia, I upu e wha mai mātou te ai oi atu fo I atu o tau. Le au soe I o tau apua I atu I e a mio whaatalanoa. I e whaamawhanawhana I e loto iti, I e whisoswani I e o vaivai. And we urge you, brothers, administer the idle, encourage the faint-hearted, help the weak, be patient with them all. Thessalonia. What is Thessalonia? It was a prominent city back then. I te tonu le taulanga Makedonia. I le teimina pule ai Roma I le lalolangi. Ma sa whaatala le leina le a aile o Thessalonia I le malanga wha misionare lona lua o le toeina o Paulo whaatasi ai mo nā tali I wha le anganga o Sila ma Timoteo. Whamai ole, le nawa I tau sangi atu ai uma le tangatonu ese. Lato fia whaalongo longo I le wheau mātungo fia ma le fau lea. O le mafuanga fo I la lea. Whai ole whaalongo ai whamai wafte na I ai malongonda. Wa ali mai le loto leanga. O loto leanga ina Paulo I tangata Iutaia. O lo au mau te tonu o Thessalonia.
Mai o le teimina taa i le fili te tonu le ai. Mai o loto vale i le ngā luenga wha apostolo o lo whea ngai ma Paulo ma lana whanau whaleanganga o Sila ma Timoteo. No o ai se tūlanga ua wha sola ese i la ua, pe ua wha tā whea ese i la ua mai le nu. Ai wha mai wā ngai atu eo i perea, ai wa tu ua la na o Timoteo. E tusi le tala lema ngā luenga a Paulo ma i lato. It was rough for the Christians. O le vaitau lo whea ngai ai au whātua i Thessalonians ma sawanga, persecutions. Ono le tala le lei a Yesu Keriso. Ia i me sei foi le mataupu tu ngā lava. Sa ta lia ngata i lato. Fte na ai o lato longona ma manatu. Ia i to tonu le li o le ekalesia le mataupu e whaasino i le fio whaalua mai o Yesu Keriso. The Perusa. The second coming of Christ, the day of judgment. So there was a lot of animosity that was going within the community of Thessalonica. But that brings up the background and the context of the tatu tala. Ma ole ano faleleo lo o anga i ele mafau le apostolo mo i lato i Thessalonica. Ina ia whaapupula ina atili le mataupu leo lo o lau vivilu iai manatu malangona o tangata. I le foi whaalua mai leo i Yesu le Keriso. Le nau tainga le tamalo i no fosi le fia i ai o finangalo. O i la tau i lo whaataritali le melea. Se e leo se a fianga na ona wha maite mai lo na pālu loa le ai. It takes time. Se wha moi umi la i teti lava se teimi e ngā o si osi ma ta pena i le mta upu. I te tonu o loto ma finangalo le kalesia e Thessalonia. Ole fe file muai. Ole loto tele. Ole matala. Ole tutu mau. Ono sa. Ia matau fi mau. This was all in a package. Ole tau mawhai Paulo malana whanau whaaleanganga i te toi te tonu Thessalonia. Mua lava le tualalo a Paulo i le ngāle lue. I le fe file muai. Fefile muai. We need peace, people. We need peace. Yeah. La tu tausia le file mu. Be administrators of peace. E ala i le whaaloalo i e wa avea ma la tu taitai. Whamai Paulo. E tā ua le amana ia o taitai. Ai meise se e kalesia fau, e kalesia lela i titi lefta a te watiai. E le lewa tele na whatu. Paul recognizes the importance of leadership, especially for a young, growing church. The importance of the support that leaders need from the members of the congregation. O winga tonu ai o upu ia pena tō whaitawina ma tātou whalangolongo ai. I o tau i loa e o ngā lulua i atu o tau mapule i atu o tau i la le alii. It's God's work. I manatua i la tau ma le alofa. Tā ua le whetau siai. E le ngato le vāo taitai ma le kāne sia ai whapefo i le lautele. Le vā foi o le vā o le tasi ma le anga i leisi. Fa mai upo le tātou matua ia o tau fe soani i e o vaivai. Mai ia o tau ono sai i tangata umalava. Fa mai ia o tau awana i taui atu se tasi i le leanga. Fa mamafa i Paulo i Thessalonia fa mai e. Please, kill the retaliation. Ia ti neia loa le tau i masui. A lot of us, matua mafia tātou le melea. Anga leanga mai wa retaliate lola ia le leanga. But Paul's stopping this here in his church. Mai a ia o tau sisi e lea unoa i mea lei. O le tasi, a toa matangata umalava. Mai ia o tau oli umalava. Le ngata inafu mai ia o tau tatalo e lea unoa. Ia o tau whaafetai i mea uma. A wale finangalo leo le tua mo i tātou e ala ia Yesu. Ma na ia le fautuanga.
O tu alalo le apostolo I le mataupu I se mea nofu le lei ai. These are practical advice in order for us to keep a young church together by looking out for one another, by caring for each other. If it does yai. Afa le tonu lisi, tu alalo yai. So soani ma Faamalosi yai e peo tangata e fatalanoa. Tangata fatautala. Tangata so ona fai. Fa mai Paulo, tangata ia. Tangata ia e haona le muta yai e tu alalo. Statu ngā luenga fai fatasi. Fa mai o e loto iti. Le li wai. Fa mawhana, fa loto tele yai. Mai o e loto vaivai, fa mai se Faamalosi au yai. Downhearted people are those who feel discouraged or feel otherwise despised, feel that they don't belong, feeling hopeless. These are the people that Paul's teaching us today that we must tend to. Mai Paulo tangata e pito sili le mana o mia le fsoswani. Mai Paulo tangata na e hao na whaamawhana whana iai. Ave iai se upu whaatupu malosi. O e vaivai, tangata mātitiva. O e titi le te mau ainga. Tangata le tau waloha. O le tiute whaaso I so se kerisiano. O le fsoswani iai. A mai e Paulo I ana upu. E tā ua mai le mea lo tupu I te tonu Thessalonia. It was a large congregation. Tangata ese I te tonu le kalesia. For mai Paulo, ia o tō whasoswani. Ie vaivai. La uma le launga pupu wai le umi. But tā ua ia mea a mai e Paulo. O lisi mtau pulo ma whaamamafa e Paulo le loto whaamangalo. Mai Paulo le loto whaamangalo ma le tau I masui. Mai ana o onga awane I tau I atu le leanga I le leanga. Ai e tau I atu le leanga I le lelei. I olo o manatua I Paulo a o onga foila le Yesu. Fumai a apo mai le tu ya tue lili wailisi ala fau. Ta ua ia Paulo le loto whaamangalo ma le tau I masui. O wane I tau I atu le leanga I le leanga. Ai e tau I atu le leanga I le lelei. On sai. E mātitiva uma I tātou le on sai. Patience, people. Patience on sai o le ki leo le nofo le leima le whearufani. O wale I taloa lafo le whaamtalanga. Wa a lele lo le upu le mawhai tātou na toe whafo I mai. Tā ua le on sai. Patience is the virtue that we all should live and abide by. Ina malea, for mai Paulo, ina mata upu lawa lea I le lima I o tau mātāla. O le upu le mātāla I le whaonga ina le apostolo. E leo le moe, ai for mai e, o le ola mana tunatu. E mafuta ma whaalango lango I le tua. Mātāla, for mai le whaamtalanga Paulo, o le whaitau nganu lea mo le lumanai. Mana tunatu mo a tai au. Na te iloa ma mana malama mea lo tutupu, o na fuafua whaatatau iai I ana mea whai. Mātāla. I oe lau fiai, o a whaafitau li mtautia, o loo fau mai ai tā ua. Tau mawhai ni I ta lepe le tā whaatuatua ma le tā whaavai a ke visu Yesu. Mātāla. Ma ia mau pēle tō vai. O le launga le nā. O le whawhangu lea mo oe mau le nei tai au. Ia tātou mātāla. Ia tātou tūtū mau ma le roto tele. Ia tātou tāwhi mau ma le ono sai. Ia whetau siai. Ia whewhile muai. O wane I se e whai o le vai le tā whātuatua ma le wha moe moe. Mātāla so ia le mata moe lau fia. A wā wale o tue whaingo fia nei le ola ma a fianga o lo whangai mai tā ua. Tātou whea ngai pēa ma popua ngā ma whaingata. E o I tu aso whaingata tātou whasiringi ai le tua malon whilangalo. O
o le whautuanga ma le lapta inga le apostolo mo i tātou mai au le vaivai. Pe mate ngō fie le susulu le tā la mepa. Ia tātou maua pe le lotu tele ma le malosi. E whailo atu wai le lalolangi po liuli. Le tātou pupula i le alofa tu no le tua. The book of Thessalonica also brings a beautiful theme, and it serves almost like a questionnaire to see whether if we are still standing at our callings that God called us to be. It's like reminding us of our faith in God as we face the various challenges in life, whereby we tend to question the presence of the living God in our midst, while we experience the hardships and difficulties of life, tempting us to forsake our belief and our trust in the Lord. People, especially my children, when things tend not to pan out or unfold the way we wish for them to unveil, we all have tendency of letting go of the position where God called us to be. That's exactly what took place in the church of Thessalonica. People were waiting for this parousia, the second coming of Christ, the judgment day. The wait became a bit lengthy, and just like us, they lacked perseverance and patience. Christians were unstable in their calling, for that their faith wavered when it became challenged. So they opted for the easy way out and abandoned their calling. Yes, my fellow Christians this morning, my brothers and sisters in Christ, the Samoan community at large, we need to stand firm in our calling. We need to remain steadfast in our faith. We need to hold on tightly to our values. We need to be alert and awake in all of our surroundings. I'm telling you guys now, the currents will rise. There are many storms that haven't came yet, but we will have to face. But God, and I'm going to repeat myself over and over, God will never forsake us. God got you here, and God will see us through anything in life that has to offer. Only if we stand firm and faithful in our calling. Hold on to your blessings, people. Hold on to and cherish your blessing that God has prepared for you. Always stay alert and awake. Stand firm, stand strong. Whatever issue you may be encountering right now, nothing's bigger than the love of God. They were waiting for something out there, something that did not arrive yet. They were waiting for the second coming of Christ. What saddens the heart, while they were expecting and waiting for something that hasn't happened, they overlooked the blessings that God gave them at the present time. Cherish and value what you have now. Don't wish too much for the things that you don't have, but grasp hold of the blessings that he has given you today, right now. Amen. Pese lua se lau lima sefulmatolu. Lua se lau lima sefulmatolu.
e leo ni o mātou tupe, e leo ni o mātou manuia. Tama o laua fio le vaipuna o whaamanuianga, leo o tama o aingai lo mātou vaivai. Ai o manatu ae lau whanau i le reitaheo. Se a vatu se taulanga le tua sula ina i le alofa le whatua au i o laua fio e ala ia Yesu. Tama sa mātou whatau waa lea. Sa mātou sao lea mo le nei lava sa pati ma le sauninga. Le mātou tatalo whapa ia le tua wa ina nea i laua fio le taulanga. E au mai au whaamanuianga mo lau whanau na fo ia. Ono Yesu wala tuai na mātou whainga taulanga. Amene. Tofaeono, stand firm. Good morning, church. Good morning, church. Ole ngā luenga Paulo ina whafonga iaile, ia le kalesia le toi whaluina. E ngā luena
ngā luenga fitai tunga iai le sunga le toina. Manatua manino upo le tala lei. I lau whafonga Samoa e mese Etena fou. Manatua. Ua lele malie le tia te talanga e nai salawhai. Awa longo a fo i upo le tala lei. E na tātou whalongoina le nei tai au. Le whiau tāua. Moli mai e lana ona toina. Ia wale ta oso le whainga malanga e tena fau le nei vai tau le whainga ufie. Alu vinga e whaftai pe le atua. Ngalo mawale ava noa tātou whalongo ai upo tala lei. Ao se aso fia fo i lau mai tau. Wa e uiana sola le uso ia rei. A le wono fo ia e semle no fo le lu sa ava no. E whaftai le tua. Ao le tua, le uso ia rei, ui le maua mai o na toi sauninga. E whaftai fo isia ta maa. E se fo i ona fonga fifia, e le ngalo. Ana maftanga le neita e vi ia langa leo le tua. Le avanoa ta ua o tato maua. Mafuta ai sa tato vala fo ia su sola. Ia e vi ia langa leo le tua, toi fo i mai. O mlanga sa walo, se ia fea sina whamtalanga pupu. Se uso sa mawha ingalua. Koe mori vave mai ai Amerika. Mu le radiation. Ele mulking. Aunga kokonga. E se fo ilea vainga. Whaftai le tua. Leva noa ta ua o maua. Lo maua le ola ma le malos. Whaftai e tena fau tapo inga. Whaftai whai talo. Leo tato mafuta ia se tasi fo i au tau lo le lau mua i kanana fau sunga le awao. Me se fo i le sunga ia pio. I se lau whai ngā luenga tato whai. Taulanga i le tua le nei asu. Ia tu mau pele vi inga ia teia nei maso umai o le whaavavau lava. Ia festa o talanga lau sunga le tauina, whai le leo vaivai whai msui le nu. Moli le ngā whaaftai a wā le ngā ruenga fitai tunga iai. Wā upu mamana mai ana fionga pa ia. Whasoa mai le. A wā le ngā ruenga fitai ma le whaingata. Ia leua manino le ngā ruenga le nei asu. Faamalo whaaftai ta pena, whaaftai susu. A wā fionga pa ia le tua mamana upu. Ia wā le tātou e kālesia ma le wholaunga le nei vai tau. Faamalo whaaftai whai le whaiva. Whaaftai ngā lulue, malo wholau. Ia wā i manu whaiva le nei tai au. Faamalo whaaftai talo. Ia lilingi pēr whamunianga. Lunga lau sunga le toina, mese tina le ngā luenga ma le ainga. Ia wāna ngā ruenga lo whianga i pēr. Ia i lea sāma le asu. Wāna tātou maftanga tonu e tena fau Faamalo whaaftai. Lua se tau talanga, te tonu lewa maua le avanoa. O le asu mai le sunga ia suafo. Suatu le sunga le toina. Ia matitina ngā ruenga. Nisi foio sui. Le su mai ta mamalolo ma le tina. Ia tau loi whanua le wholonga whitiuta. Alo tau wanga le lei. Whamalo whaftai. O whionga te whono pa ia le kāresia. Whaftai le awhia. Ia au whenga iei mat whenga malanga. Whaftai tau lima whoa. Ia wā e manuru wha moe. Ia alo ma whanau whitiuta o toi who. Whamanuia le tua lo tau ngā luenga. Ia wālo tau lima whawai. Le launga sola le Fiti State. Le a Samoa mua. Le a tau matamata. One isi se le loto. O veke state le la ngā nulue la sā le la sau. Ia wāle family service la sā sau. A one isi se le loto. O leo foi wa whai loa mai a. O le whaia le skulimia ti a kono. O lo tele le tato skulimia lo i whele le tato whale. Ai ei lava se ainga fi manau mia, fi whaongale, le
ma au mon minusia sa iai lo te toi fele tatou fale ia ngai fele a mai alola skulimi le fele a sa sau ia la mata foi le ngal ngati a kono mon mata skulimi ia fatau ia manuia tatou no manuia sunga toino raftai Ia, le tue whaateleas whamtalanga ua. O atu leo ta maore nu. Ia e. Tu atu malewa tele ono tātou la flafonga foi mo ne yaso. O lo o ngā soro mai pera ngari leir tātou e kāle sia mo le tau singo ngā ruenga. O nisi foi wha o mai tai o amua Tofaeono toru se lau tā la. Victoria Tofaeono se lau tā la. Fa se lau tā la mo le tau singo ngā ruenga whaafitai. O le tātou taulanga mo le ne yaso. Tomato ina lua se lau tā la. O ne tau talatu toru se furu tā la. Ke le kisinga tango toru se furu tā la. Tai o amua Tofaeono se lau tā la. Toru se lau ono se furu tātou taulanga o le aso nei. Tātou sene. Tomato ina lua se lau tā la. Lama marolo toni nau tala se lau tā la. La whaoa se lo osa e lima se furu tā la. Ma pusua sa uvao lima se furu tā la. E te tia kono a se folasa li tai au lima se furu tā la. E te fono po tima mai se lau toru se furu tā la. Aone tau talatu wha se furu tā la. Tau taidongo leo lua se furu tā la. Ia auto rua vasa wha se furu tā la. Tia li isu e sue se lau tā la. Momo niua tongiola lua se furu tā la. A inga whai me soo Tofaeono lima se furu tā la. Whilo i tū mua. Maluia wha se furu tā la. To iwa tui nei. Lua se furu tā la. Kere singatango lua se furu tā la. Jerome sa le fua lua se furu tā la. Pitsolia lua se furu tā la. Tai o amua lua se furu tā la. Tina ngaruenga lima se furu tā la. Rose Faamalosi mat whanau toru se furu tā la. Whanau lofa, Faamalosi se furu tā la. Whea li tai au se furu tā la. Li le vanu lua vasa, lima tā la. Maalani lua vasa. Lima tā la. Ma le tua le li lua vasa, lima tā la. Sabrina Pulu mat whanau toru se furu tā la. Whatupunu Malepeai Tofaeono lima se furu tā la. Ailao Junior Tofaeono lua se furu tā la. Victoria Tofaeono lua se furu tā la. Jasmine Faulalo se furu tā la. Anderson Laiafa se furu tā la. Janela Shaopo PPU se furu tā la. Sani Shaopo se furu tā la. Sungale whailaunga pula o ia piopa ulu. Tātou mafuta wha se furu tā la whaafitai. Loretta Slade, Fas Futala, Naomi Fanga, Luas Futala, Lupe Fanga, Lima Tala, Aisea Fanga, Lima Tala, Kei Che Fanga, Lima Tala, Kenan Fanga, Lima Tala, Melody Sale Fanga, Luas Futala. Tinaya Tala Kafen, Matwhanau se lau Tala Whaftai. Tifi Malai Swafoa, Tātou Mafuta, Luas Futala Whaftai. Sean Malepeai, lima se furu tā la, whaftai. O le tātou sene le aso nei, tasi la whea lima se lau, ma le lima tā la. Anganga whaftai e lau, ma lor whaai. E ngata le sene au, whai ngā taulanga ia ma se fōi o la flafonga tātou e kāle si e lewa aso, ma lewa aso whaftai tele la ngā lei. Whamana tuatu tātou taulanga nu ese, ea, alo toe nai vai aso lo toe lua ia be tolu fo ia fa tau no tatu tau langa no ese lo le men masin fo fa malosi na tatu tau ainga au ter fa o la so nei al fa malos au mo tatu e malo au kuso fai fo ifo te mina na wa fa e fo o la sauni la e tau tai te mi wa tatu atu fa o tau sanga mai i whaamanuianga, le ngata lau whainga luenga ia tu ua nu, ia wār whaamoemoenga ma, o i fo tau sanga. Na winga o ngā luenga whai o tau sanga tā pena iai, ia tā ua po le aso nei,
Faamalosi au mo tātou Faamalosi. Ia pau i o forfolanga mo le nei vai tau. Ia tau tuana tātou taulanga ia maisi nei taulanga ia per capita leo li mai. Taulanga li UCC. Ia taulanga na fai o inga luenga o tātou tausanga. Pāturanga ngā whaaftai whamui o tere tātou kālesia. Fuafuanga le nei vai aso le whanga solo atu iai. Fale malufafo manuia tātou loto. Ia maisi nei o tātou malo, tātou mafuta, malolo atu whaaftai. Wa tau au inale savalinga le nei vai aso. Silsila ane le aso lua le tātou ana pongi. Ponding suggestions and advices that was given to me in our clergy meeting. We eliminatu matu lo whenga luenga o le a tātou a mata whaatasi le Zoom. I wrote everything there, the Zoom ID, password, name, topic. So join us at 11:50 every Tuesday evening. Ai tātou sanga ilola ia le tātou anapongi pēna masani i tātou. Paul is saying we're just going to bring it back. Let's start off together as a family, as a one. O le a whaanga solo ai mātou le o whenga luenga i le a mataina o le tātou anapongi. Na wa avatu le Zoom ID, o le a whaapea na haluai. Sau stemina avatu i leo le polokalama mo walum whanau. Ai o le a whaiasina malolonga le tātou Bible study, beginning of September. Ia o la amata tātou le fiafi le susa. Ia silsilane le tātou kalena wha le masina o le ala lomi atu. O le ale tu e whaia le tātou Bible study on Wednesday. Ua whaisina to tele o tumu wharsa. Ai mana ia tu me le susa e moa ile fiororo. Ia ai kale sie o upo atu sifo mai e sili atu o lena te Fawai. I lo lena te talia. Leo te nofo malama i lo vaivai, ma leo tu uti o lo fasoa. Ai o le ngā luenga na o tō whita i tungai le vai asu o sola, ma alo whaaftai. Whai o stasio mali o tonu le tātou a ai nei, ia marwha moe moe lena tō le liwai le asu ana lafi. O le kale sie whaasino i malua, ai lei sila whapena ai no tau sila. No tau tanga i tutoa lava i le tāua ma le mafuanga. Awa i ei fo i teimi maso e tātou uia le alo le mativa. Au le taulanga le no tau saunia le ngata o le laulau le na whatarusanga mai. E o tau e avatu ai ma se whaasilinga e ala le siva. Se malo, se o le tua le sila. O leo whaalongo ina fo i le neita e ao lo tuli loa mai pēa le taulanga o le tangata lo mau ese ma o tau. O lo tului pēa le tātou sene tutongi e le tātou whale lea ma i whele. Ia ai meisi ai fo i le taulanga wanu ese. Upo le tusi e sili lava le manuia o lena te fuai. Lo lena te talia. Vea i lo whaatau vae. Tali fo i tau atu lo tau tinga. Ve ia lo vaivai e fa leo atu le angango le faaftai. Ia ai me sei foi le maua ngā luenga o le amatuli vai i le tua no lo mai ana fa manuianga. A wato tele manuia ia i maua a o le na fo ia ma vala wina i maua. O le matuli vai ai teimi uma. Ia se saa mai ana fa manuianga mo lo o tō mamalu. O le ngate le mamalu le kalesia i me sei foi tātou tau ainga, wō, ma umea mamae, o mawhaina siasi, whaaftai, o le whale lea, o le tūlafono, e saona tāpunia le whai tuto alai luma. E tanga umatangata, so se ngangana, so se lanu. Ai whaaftai lo tō manatu mai, i le kālesi o le Etena fō. E tātou whai taulanga i lumo le tua. O le neiva yaso e, whai lava sina pisi, ia, nalo o tō sira fia, se masauni e mamoli le fai fe au leo Samuelu te ala vea. Malona whaletua fai popongo i le lanu. E amata i le tōna i le wha mui moe. Ia wha awau le songa fua. Ai, o le sa lea pe ona o tau wha fonga ina. Ia mana ia fo isia mea fo. Mai o Vegas State. Se i mātou mata la.
O vai atu awo sui foi lau vai a feile nei tai au. O feie mata fa u wa fa no no a fe te lo te mi maso ia o sui ala o vai. Ia e malo fa te tele. Wa wait fale le mua. O tama fa na ia o le ekalesia. O taulanga ola ia o pa ia o ainga mafioanga. Ai le wa fea mailo o tō mamanu. Le ia matua ia te oele Etena fau, le au whainga luenga whainga soloai. Ia ua umana mawha asoa ma le au, ia e sauni e o toi fo i la tau ia September, i lona amatanga. Ona wha pea i leo se tala, lau sunga la au pou ma le whatua ia Dorothy. Ngo le vai fo i ala nei vaivai, o lo iai fo i lua tau ainga le tau tuaina le ekalesia. Ai, suma ia whaile tātou sauninga le susau momoa. Ka le sia le tātou tofi le susau momoa, o le sunga le laumua, le sunga le o ia pou, ia malona whartua ia Dorothy, o le ata ita ia, le sauninga, e vaa lua, ia ma le Vegas State. O lea, tātou le lotu whaatasi, le vai aso o momoa le laumua, ia le lei foi le whaafonga o ta maa ia matina, ia i fufuanga na whaia le tua. Ka le sia le fo i lo o silsila i la ua. Le na tātou lo lotu fo e le i sauni la ua mo le ngā luenga. No fo a tau i te tonu kolisi le la mua. Ia o le awa, la ngona pele a nganga whaaftai le si i atu maalia o le tūlanga. Ia o le a tātou whaanongolongo ai le asusau mo mua. Le tātou tofi le asusau mo mua. Le sunga ia pauma le whartu ia Dorothy. Ia o i la ua ia lo a tau te tonu kolisi o kanana fau. Manuia le nei vai aso. Manuia tele le nei vai aso, soa foa whaaftai se uso, me sei foi lau sunga le wao, whailaunga, le ai le lavaro o nofo atu ma le anganga whaalohalo. Se maea le tofi lea le, ane lau mua, le e fia whaalongolongo foi matu wawano atu i lau sunga. Hawaii, mai tau atu le o tātou whai e kāle sia whaatasi. O lotu mai pēr whaaftai le anganga mai, e leo le tuainga, o piula maa lua kanana po fea, le e tasi lava le tua le tātou tu vai hai, ma tau tu hai. Sam, ia, o le hai, e leo oesis, e whaaftai tele mo ngā ruenga. O le amatu talo pe i le tua i le liuso fina ngalo sau e nofo mauro i nei. Ai whaaftai le manatu mai so stemi fo i to ai mai, i ua tu lango a inga malisi o fufuanga, le i o lau fale sa lava le te sawai. Ai maua pe oile manuia, le tāleni, le ngata i fafo, ai sili ai mo le tuomolo na fale. Whaaftai tele, have a blessed week, people. Nā wa tau au ina le wha moe moe le sauninga le mawhitanga tina pe a maia. But for the rest, let's go eat some ice cream in a ho, o leo saunia ti akono. The rest, wha Faamalosi mai. Le wa amata le tātou aonga sā, ma nei ele aonga sā nei, pa pā veloa. Consistency is the name. O nei tele nei, ai vai tai hau. Faamalosi mai, e o foi le whai aonga. Faamalosi mai to tele tātou whai aonga. Ai to tele na absence ngi. E ala atu fatu foi le fa moe mo le lotu tameti. E tāpena mai ai mātua fa mole. A wai o to walo ma mawhanau. I le fa moe le nei tau sanga. Blessed week. Manuia lava talanga vai. Manuia whiau mga luenga. Ai mese o tau whanau I te tonu o whale aonga. Tātu whai u le te talo. Vi ia matu mau I lau fio o lava vi inga. Wai uman manuia le taulanga si tia o lau lotu. E patipati ai le alofa whaailo o lau fio I ai mātou. O le a mātou whaiese mālo longa ta ape le tangata I lona whale. Ia malu pui a pē I mātou I lau whaavavau. Ia tu mau mai ai mātou ma lau whana uma. Le manuia ma le file mua oile tua lo mātou tama. Le alofa sa ili o ke viso Yesu o lo walo. A o le mawhtanga whai pēa ma lau lava nganga pa ia. Nei se yo I le whaavavau lava. Amene.